Miampai ko doho id kijariit kabar Dusun sodopon baino. Siginumu 505,439 tanganak sikul dit pinotimpuun sesi sikul id Sabah di tadau baino. Mantad ginumu dilo 44,338 dit nakapaampai tanganak sikul toun iso. Tadau koiso sesi sikul dilo, tinumanud do prosedur operasi standard SOP do takas, id tulun ngai do sikul kaampai no tanganak sikul ngai. Yang di-Pertua Koisaan Molohing om Guru PIBG SJKC Good Shepherd Menggatal, Dr. Yong Ho Pin minanahak kojaminan do kasasari o sikul popogulu kotunudan do SOP ogirot ontok sesi balajaran. Mantad dilo, pinokianu molohing ngai do au modosi papatod do tanganak ngai do moi sikul. Dari segi sekolah sudah buat persiapan yang agak rapi untuk murid-murid datang. Ya, kita sudah bagi pelan laluan mana-mana ikut SOP supaya ibu bapa tahu anak-anak mereka kena melalui apa laluan supaya kita follow SOP, berjarak. Lepas tu kita ada buat suhu test lagi untuk memastikan semua pelajar yang datang itu sehat-sehat. Saya harap murid-murid dapat balik sekolah untuk belajar lagi seperti dulu, ya. Nokoboros dau iti kinumaa RTM ontok kinotombulian di Potonud Balajaran Sabah Datuk Dr. Misrin Radin id SJKC Good Shepherd Menggatal, Kota Kinabalu. Sosomikul dit norubaan do RTM, pinopoboros do kinounsikahan tu nokoguli kagu id sesi balajaran mitimbungak. Happy dapat belajar sama kawan-kawan lain dan belajar sama cikgu dengan senang. Saya takut sikit sebab kes COVID sekarang macam tinggi. Jadi harus menjaga SOP lah. Karait do pitimungan walai koundangan pogun ko-16, ogirot o Sabah mokianu kapatutan ngai do pogun kopohompit pomurunan tumau om gas dit apatut asanganu do Sabah montok kogunoon do mogigion ngai. Okito ilo soira nasangan do Petronas monoridong kosusukupan do gas waig LNG id somok tisan rahat koiso Sabah id taman pomurunan tumau om gas Sipitang Sogip id kapanahak kogunoon poimponu kumaa Sabah. Tumanud boros di Menteri Kousinan Duo Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, projek dilo maan potimpuuno id suang timpu 1 toi 2 toun orikot. Pasal gas ini, Petronas sudah bersetuju untuk menubuhkan floating facilities di Sipitang, di Sogit, ya. Ya. Sogit Sipitang untuk memproses gas. Semua dia punya pelan pembangunan sudah dia bagi taklimat kepada kerajaan kabinet negeri. Now, I share with you. Ini sudah sampai masanya bagi kita untuk menuntut hak kita. I Datuk Masidi minoboros iti do sinumimbar pinoguhatan pinomoruhang dit ADUN Senallang, Datuk Seri Panglima Muhammad Shafie Apdal. Dit pogulu ontok sinumimbar pinoguhatan dit ADUN Segama, Datuk Mohammadin Ketapi, karait pibatasan kolaborasi komersial CCA id pialatan do Petronas om perintah pogun, nokoboros di Datuk Masidi do kikotuson o CCA do manantu kagampot o Sabah asil do pilangan, kotonudan om ponguasaan do lobi agayo id pomurunan tumau om gas id pogun diti, miampai komersil om kaanu popotilombus kapatutan do koundangan dilo. Maya CCA, tumilombus Petronas monoguang pabayar tusin royalti tumau om sukai kadagangan pogun, sabaagi sombogian mantad mokianu asil pilangan do lobi agayo id pomurunan dilo. Id Kementerian Kotombulian Koubasanan om Koiyonon Posrili miboros karait do kogunoon papaharo wawayaan nogonop vaksin VTL kumaa Sabah miampai sombol no koiyonon dit au po nokopongukab do koiyonon piulitan. Pomusarahan dilo pinoimbulai kinumaa Poruan Kuasa Ponguludan Karaja Kadad COVID-19 Pogun Sabah montok koponjuran do VTL id pialatan do Kota Kinabalu om Singapura. I moguhup Menteri dilo Datuk Joniston Bangkuai minoboros, romiton do kementerian om tulun ngai pomorunan o korikatan do tulun tutumombuli ngai sompomogunan om VTL do karalanon dit gunoon montok moguhup ekonomi pogun. Kementerian, saya juga yakin bahawa pengusaha-pengusaha industri pelancongan Sabah telah bersedia untuk menyambut ketibaan pelancong-pelancong luar negara dan dengan adanya prosedur operasi standard SOP yang lebih ketat, ini boleh mengawal penularan varian Omicron di negeri ini apabila pelawat sudah mula masuk ke negeri Sabah. Sinumimbar iya piniguhatan pinoimbulai dit adun pinakaraja, Datuk Seri Yong Teck Lee, adun Luyang Phoong Jin Zhe, om i adun Seri Tanjung Justin Wong. Gisom baino it Malaysia Airlines, MAS, Cebu Pacific Air, Scoot, Jeju Air om it Air Seoul o wokon komponi kotoludan dit minaganu kinapagaraatan montok potimpuun kotoludan mitilombus kumaa Sabah. Ponoridangan do projek Pan Borneo di toinsanan kapaampai 15 pakej maso kapanau tumanud kinotontuan di natantu. Poingkuro po kiharo pipiro pakej dit kodomut tumantad kobolingkangan do tana, irad do kopogonuan om tana om koponilihon do utiliti. I Menteri Karaja Tagayo Sabah Datuk Seri Panglima Bung Mokhtar Radin o pinopointalang iti ontok pinitimungan walai kondangan pogundun Sabah ko-16 id Kota Kinabalu do sinumimbar piniguhatan dit adun pinakaraja, Doktor Aliakbar Gulasan, karait kinoboruonon ponoridangan do Pan Borneo id Sabah. Damot dilo ontok sinumimbar piniguhatan dit adun Elopura, Kelvin Chong, karait kongoingoyo talun-alun dit aradat id Sapi Nango, kadau id talun-alun dilo maan solianai talun-alun do wagu. Saya melihat bahawa tidak ada choice yang kita boleh ambil, sebab jalan ini akan dinaik taraf. Kalau kita buat 200, 300 juta, lepas itu jalan itu kita robohkan juga. Akhirnya kita, apa ini, membelanja dalam keadaan yang tidak sesuai. Justru itu, bagi tahu rakyat di kawasan kita sama-sama bersabar. Insya Allah, kita akan bagi jalan raya yang baik selepas ini. Iso projek sunsuyon tulun monginsada do wagu dit kagatang osomok do 900 no ribu ringgit di turidongon do Kementerian Pemotonaman om Pomorunan Takanon MAFI id Pulau Kinoigan, Beluran. Sunsuyon do wagu pompus id 429 meter dilo notimpuunan monoridong montok tulan kolimo toun 2021 om nopongo ontok 13 tulan kolimo katatalib. I Menteri MAFI Datuk Seri Doktor Ronald Minoboros pinonoridangan do sunsuyon dilo ninggisaman do MAFI minaya LKIM montok popinggisom koboronon infrastruktur do mogigion nga monginsada id Pulau Kinoigan, Beluran. Tidak berakhir di sini, ya, banyak lagi kemudahan dan keperluan infrastruktur yang diperlukan oleh kampung-kampung nelayan bagi kemudahan asas mereka. MAFI akan terus melihat dan akan terus mengangkat masalah ini ke pengetahuan Kementerian Kewangan agar dana untuk program-program yang dikendalikan oleh MAFI melalui LKIM akan dapat diteruskan. Noruban yau kapahabaran soira nopongo pinopohimagon do sunsuyon do wagu dilo om id jelajah tulun monginsada Beluran id Pulau Kinoigan. Damot dilo mogigion nga monginsada id pulau dilo pinopoboros do kinounsikaan tu nakaanu kosusukupan sunsuyon do simin montok kotinggiligan om kasasanangan do mogigion ngai. Semua penduduk kampung kami ini bersyukur kerana ada sudah jambatan semen. Dulu jambatan kayu, karena roboh kan. Sekarang semen, boleh sudah budak-budak berjalan malam ataupun siang. Saya sebagai penduduk kampung Pulau Kinoigan sangat-sangat bersyukur. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana YB Datuk Seri Ronald Kiandee telah memberikan peruntukan jambatan konkrit. Alhamdulillah, dengan adanya konkrit mungkin ini akan berguna untuk selama-lamanya. Id Parti Bersatu Sabah, PBS, posodia monongkiala id rikohon Parlimen Tuaran tu ogirot sokodung do mogigion ngai id koiyonon dilo. Id kinapagiratan dilo tumanud kogirison guas do PBS id Tabarly om Kiulu om id sokodung mantad Gabungan Rakyat Sabah, GRS, montok koiyonon DUN Sulaman om Pantai Dalit. I Presiden PBS Datuk Seri Panglima Doktor Maximus Ongkili pinopogirot do GRS tumilombus monoguang kopotutan om kopokionon do Sabah id suang pibatasan Malaysia 1963, MA 63 montok koboruonon om kasasanangan do mogigion ngai. Nokoboros dau iti kinumaa kapahabaran soira nopupusan pinopohimagon mitingan tagayo tikid toun PBS bogian Tamparuli ko-36, 37 id Dewan Tun Hamdan Tamparuli. Kotoguangan do PBS dilo, sinokodung dit molohingon PBS bogian Tamparuli, Datuk Jahid Jahim, miampai kalansanan do oinsanan puru parti id bogian sariba dit oporikis id toinsanan o hal om katanud do geopolitik do baino lobi-lobi o sosomokot ngai. Alhamdulillah, setelah begitu lama, 36 tahun dibawa setiap persidangan secara konsisten, perkara ini dibawa, iaitu Perjanjian Malaysia mesti dipenuhi. Sebab ini adalah asas negara ini ditubuhkan. Kapaharan do ababayan Bandar Raha kaanu poposingilo mogigion ngai' posili dilo' sabaagi iso' tonggungan om koubasanan id koposion. I ponorikohon do pisompuan koisaan ngai' Sina Tawau Datuk Dr. Lim Teck Kiong minoboros, agayo guno raha' dit maan potolodo' moguhup montok pomogisan do tonundu', suang tinan om montok mongubat dit kitorol do talasemia. Persekutuan Persatuan-Persatuan Cina ni telah mengambil ini syafiq lah untuk mengadakan kempen Permata lah pada tahun ini, selepas diminta oleh Tapung Dara Hospital Tawau lah. Jadi Hospital Tawau mengalami memang bekalan dara yang kurang lah. Nokoboros dau iti ontok noruban do RTM id program monoluod raha' id Dewan Basel Tawau. Damot dilo', tulun monoluod ngai' dit noruban minamaramit miampai tosonong do ababayan dilo', suwai ko' minogunsub do tulun nga' rumikot mai potoluod do raha'. Okey tu, sehat badan juga, tidak apa-apa. Saya mula dari 18 lah. Umur 18? Ya, umur 18. Sampai sekarang lah. Jadi sudah sekarang berapa kali? 41. Boleh kasih sehat badan. Sesiapa mau datang teman saja. Tak apa punya, okey tu. Okey tu. Jangan takut. Tidak sakit pun. Derma darah ni, kebaikan dia membantu masyarakat yang memerlukan. Dan kita semua dapat membantu semua masyarakat lah. Ingkaa no kabar di Dusun do baino, poingkaa mantad doho' id Kijiri.